Zanim powiem, że witamy, to serdecznie Was przepraszamy, bo w takim razie jest nas trochę za dużo jak na tą cudowną kawiarnię, ale cieszymy się oczywiście, mamy nadzieję, że przepraszamy za jakiś tam dyskomfort, jak ktoś nie będzie czegoś widział, ale mam nadzieję, że nasze głosy spowodują to, że te dźwięki pięknej melodii o Bytomiu, o historii, ale też teraźniejszości do Was dopłyną. Serdecznie witamy, dziękujemy za przychylność właścicielom lokalu. Wielkie brawa na początek poprosimy. No, Czarno to widzę, to już pewnie też się przekonaliście, super miejsce z super klimatem i my dzisiaj będziemy mówili o tym, czego nie ma i nie będzie, ale cieszymy się, a może będzie, ale cieszymy się z tego, że Czarno to widzę i tego typu miejsca są i właśnie na nowo, że tak powiem, budują Bytom. Oczywiście naszą główną gwiazdą dzisiejszego dnia jest Zuza! Zuza! Mikołaj Wilga, czyli Niklaus, syn ziemi bytomskiej, który pokaże nam tutaj największe smaczki swojego Heimatu, swojego miasta rodzinnego, tego czego nie ma, czego nie będzie, a może co będzie, będziemy się zastanawiać, będziemy gadać, będziemy łosprowiać. Oczywiście będziemy towarzyszyć Niklausowi w naszym mikrokosmicznym duecie. Zuzanna Czyż przed Państwem. Tak, dzień dobry. No i Kamil ze Śląska. Brawo! Dziękuję. To może ja tylko jeszcze powiem, że skoro jesteśmy już w tej kawiarni i tutaj chciałem powiedzieć, że chłopcy nas zaprosili, ale wiadomo, że chłopcy są w agencjach towarzyskich, a to są młode wilki. Tak. Także, że panowie nas tu zaprosili, wpadli na pomysł takiego wydarzenia, swojego pierwszego, ale to jest nic. Wyobraźcie sobie, że ci panowie zdecydowali się po pierwsze otworzyć biznes w Polsce, po drugie otworzyć biznes w Bytomiu i po trzecie otworzyć biznes przy Piekarskiej. Także brawo! To nie jest na pewno byle co. Słuchajcie, proszę Państwa, jak już tak się licznie zgromadziliśmy, w ogóle to jest niesamowite, nie? Wiem, że są tu ludzie z odległych stron Śląska i świata. Podzielimy sobie, tak myślę, powiedzmy tą naszą, tam było napisane, że wykład, tak, w wydarzeniu na Facebooku. Nie bójcie się, broń Boże, nic takiego to nie będzie. Mnie samego to przestraszyło, jak zobaczyłem wykład. Mówię, co? Jaki wykład? Przecież to nie może tak być. W pierwszej części, powiedzmy, ja szybko przelecę przez taką króciutką prezentację, tam 70 slajdów, którą przygotowałem, o tym, co z Bytomia na przestrzeni lat znikło, a to jest tylko chyba 17 albo 18 takich budynków i obiektów, które ja tutaj wyszczególniłem. Oczywiście ich można by wymienić 10 razy tyle. I to będzie ta bardziej negatywna, powiedzmy, część. Potem będzie trochę bardziej, chyba, nie wiem, pozytywna część Zuzy i Kamila, którzy Wam pokażą i opowiedzą to, co na przykład się zmieniło na lepsze, bo paradoksalnie też są takie miejsca w Bytomiu. I jako świeży bytomianie, tak, no bo ja jak Riddle skazany na bluesa, ja jestem skazany na Bytom, ja tu żyję całe życie i już prawdopodobnie może tak zostać niestety na dłuższy czas. Także nie jestem do końca obiektywny, ale oni są ludźmi trochę jednak z zewnątrz, tak, jakby nie było, zamieszkującymi. My mieszkamy od 6 lat w Bytomiu i się przyglądamy, jak dużo się tutaj zmienia. Ja też zawodowo wcześniej z miastem byłam trochę związana, no bo jako dziennikarz zajmowałam się różnymi sprawami, które tutaj miały miejsce, więc gdzieś ten Bytom zawsze był w tle, a teraz jest na pierwszym planie. I my rzeczywiście chcemy pokazać Wam może nie tyle te jasne strony, bo to nie jest nasza Takich rola, nie ma. bo to nie jest nasza rola, żeby wam mówić, co tu jest dobrze zrobione, a co nie zupełnie. Wiecie, Urząd Miasta nam nic za to nie zapłacił, właśnie, nie? więc- A szkoda, Panie a Mariuszu. szkoda, a szkoda. No. Nie, chcemy Wam pokazać różnego rodzaju artefakty, które możecie znaleźć gdzieś w przestrzeni miejskiej, bo Niklaus bardziej, z tego co widziałam, takie bardziej wielkogabarytowe lokalizacje będziesz pokazywał, duże budynki i Tak dalej, jest. a my skupimy się na takich maleństwach, które często łatwo pominąć. I tak jak Niklaus będzie mówił o tym, czego nie ma i nie będzie, to my będziemy mówić A może o tym, będzie, a może będzie, właśnie, bo to my to będziemy jest też mówili ważne. o To tych będzie. detalach, które są w miejscach, które już dawno temu zmieniły swoją funkcję i tylko te detale mówią o tym, co tam było dawniej. No i Tak to będzie. wiecie o tym, że śledząc w internecie, oczywiście takie fragmenty, te małe detale są często bardzo prezentowane, jeśli chodzi o Bytom. Tutaj mamy przedstawicielkę chociażby, która na swoich social mediach, no takie po prostu wymuskane świecidełka jakieś wynajduje. Mamy Biesa Bytomskiego, więc jakby
to wszystko znajdziecie, nie? Myśmy się starali pomyśleć o tym, co myśmy podczas tych naszych jakichś tam eskapad po Bytomiu odkryli, zobaczyli, czego, no co jest takie serio, znaczy no nie mówię, że tylko myśmy to odkryli, ale sprawdzaliśmy w tym jakby założeniu, czy to nie było u Biesa, czy to nie było u Kasi i tak dalej, no to takie małe rzeczy. Mogą się oczywiście powtórzyć, możecie powiedzieć, że niektóre to jest oczywistość, wszyscy to znają, Ale a może czymś wam zaskoczymy i może się tak. Ale się rozgodył, hopie. Nie? No, ale i też trzecia część, myślę, że Państwo może coś będą mieli do powiedzenia. Pytania, uwagi, zastrzeżenia, coś od siebie dodać ciekawego. Na pewno kupa z tych miejsc, jeśli Państwo są z Bytomia, albo chociaż z okolicy, będziecie kojarzyć, bo tak jak powiedziała Zuza, to będą takie obiekty dość spore, przynajmniej w mojej części. To może zaczniemy coś tu takiego, jak już przygotowałem się, napracowałem. Proszę Państwa, zaczniemy, no tak, to my. Zuza, Mikołaj i Kamil. Ja nie jestem aż taki mały jak na tym zdjęciu, to jest perspektywa tylko. Zaczniemy z wysokiego C, czyli to, co też jak zacząłem na Urban Feście, też imprezie, gdzie opowiadałem o tym, czego w Bytomiu już nie ma, od naszego nieszczęsnego bytomskiego ratusza, tak? Tu go widać w latach 30., to już jest chyba trzecia albo czwarta wersja tego ratusza, który w drugiej połowie XIX wieku stanął. Taką wyglądał, stał w tym miejscu, obok niego 4, może nie jakieś bardzo zdobne, ale całkiem zgrabne kamienice i wtem nadchodzi rok 45. Bratnia Armia Czerwona zdobywa Bytom, tak. Nie ma tutaj w zasadzie walk, bo w Bytomiu nie stacjonuje wojsko niemieckie. Jest parę jakichś takich, że tak powiem, ruchawek z jakimiś chłopcami z Volkssturmu. Nie przeszkadza to jednak w ostrzelaniu okolic rynku z artylerii, najprawdopodobniej z Katiusz, tak. Jest zniszczone dużo budynków. Cała zachodnia pierzeja rynku praktycznie przestaje istnieć, duża część południowej też. Zaraz po tych wydarzeniach ratusz tak wygląda. Z relacji naocznego świadka, pana, który to obserwował jako dziecko, wiem, że ratusz rzekomo płonął 3 dni. W tym czasie naokoło wszystkie sklepy były rabowane. Oczywiście to jest też co ciekawe, nie tylko wojaków Armii Czerwonej, ale i przyjezdnych naszych sąsiadów z rzeki, na przykład z Wojkowic i okolic, ale też nawet Ślązaków z dawnej polskiej części Śląska, bo jak się ludzie na przykład w Rudzie Śląskiej czy Katowicach dowiedzieli, że Bytom płonie, to tłumnie tutaj ruszyli i po prostu no, po latach też biedy, okupacji brali co było jakby pod ręką. Nikt oczywiście nie pokusił się o odbudowanie tego, także widzą Państwo porównanie ratusza i rynku wcześniejszego i tego już po tych wydarzeniach, kiedy on był sukcesywnie rozbierany i wszystkie te ruiny zostały usunięte i następnie w latach 60. przyszło do takiego pomysłu, żeby z rynku zrobić w zasadzie nie rynek, czyli plac Poli Maciejowskiej zazieleniony, tak, z jakimiś klombami, ławeczkami, z taką dziwną, fikuśną fontanną, nie, wyłożoną taką modną w tamtych czasach mozaiką z takich drobnych płytek. Bardzo wielu bytomian, zauważyłem, tęskni za tym. Jest taka wśród starszych ludzi, którzy siłą rzeczy już raczej nie pamiętają ratusza, ale pamiętają te czasy, za tym jest taka tęsknota, według mnie niezrozumiała. Ja tego przynajmniej nie idę tym tokiem myślenia. Tęsknota jest raczej za tym, jak ten rynek wyglądał wcześniej. No i potem już późne lata 90. rynek wygląda mniej więcej tak jak dziś. Tam tylko parę lat temu było dodane jakieś parę ławek, jakieś roślinności. Został generalnie zakostkowany. Podczas tych prac znaleziono pod ziemią średniowieczne piwnice, jakieś tunele. Oczywiście wszystko to zasypano, bo kto by się nad takimi rzeczami w Bytomiu jakoś pochylał. Tu Państwo widzą nieistniejącą kamienicę, tak zwaną kamienicę. Mamy piwnicę Gorywodów. Ci panowie, bracia się tak nie nazywali, nazywali się Gorzywoda. Nawet nazwisko Gorywoda dla komunistycznych władz było zbyt niemieckie, tak, także przerobili na takie bardziej piastowsko brzmiące. W tym momencie, w tym miejscu stoi piękna, zabytkowa żabka, bo w 50 latach, dokładnie chyba w 55 roku, pomimo wstawiania się za tym budynkiem jako starej kamienicy z początku XIX wieku, w której w ogóle są średniowieczne piwnice, one akurat są do dziś, tak? Tam jest knajpa, piwnice Gorywodów, to są faktycznie piwnice XIV albo XIII-wieczne, autentyczne, co jest taką rzadkością. Wstawiali się jacyś pasjonaci, miłośnicy, opiniowały w ogóle nawet chyba konserwator zabytków. Nic to nie dało i tak rozebrano tę kamienicę. Dlaczego tak się wydarzyło? Ciężko powiedzieć i widzicie obok niej, ona już jest nieistniejąca, stały jeszcze 3 takie mniejsze kamieniczki, które niedługo po tej też rozebrano. W tym miejscu mamy dzisiaj taki dość fikuśny blok.
no i za nim stojący wieżowiec, a obok tego piękną, zabytkową żabkę. No Także przez kilka lat wcześniej jeszcze była jakaś knajpa taka PRL-owska niby, nie? Coś taki Saturator, Saturator. jeszcze tam kilka innych miejsc przed tym. No generalnie nie było to podyktowane żadnymi zniszczeniami wojennymi ani niczym takim, bo ta zabudowa w miarę się trzymała, ale no jak zobaczą Państwo, z wielu budynków te też zostały wyburzone. No to jest zdjęcie zupełnie genialne, tak? 1896 rok, bulwar tak zwany, Kaiser Franz Josef Platz, Adolf Hitler Platz, Plac Józefa Stalina, dzisiaj Plac Kościuszki. To jest miejsce po lewej stronie, te kamienice, które tu widzimy, to jest dzisiejsza Agora. Tak, ten teren zabudowany już gdzieś od połowy XIX wieku, tak sobie trwał. Nie ruszyła go II wojna światowa w zasadzie w ogóle. Tutaj na pocztówce z lat 30. widać, że te kamienice, szczególnie ta u wlotu katowickiej, to by chyba był najładniejszy budynek dzisiaj w mieście, gdyby przetrwał w takiej formie, już było przebudowywane w modernizmie, to było modne w tych latach, nie? Już te ozdoby z tych kamienic były skuwale, ale nadal to tak stało, aż nie przyszło do roku 79, kiedy 23 kamienice łącznie z wielkim domem towarowym zostały zburzone, zaorane, a dom towarowy wysadzony nawet w powietrze, z tego co kojarzę. Takie były szkody górnicze i tak się to sypało, że aż trzeba było materiałami wybuchowymi to wyburzać. Jest taka historia, że rzekomo do Bytomia w tych latach zagościł towarzysz Zdzisław Grudzień, tak, którego można zobaczyć m.in. w serialu Ołowiane dzieci, granego przez Zamachowskiego, jako średnio przyjemna postać, no i dobrze ją gra. To był kawał, dopiszcie sobie co tam chcecie, który rzekomo oprowadzany od ówczesnego naszego prezydenta, pana Pawła Spyry, tak to oglądał i stwierdził, że tak nie może być w tym Bytomiu. Tu jest za dużo tych poniemieckich śmieci i tu trzeba przewietrzyć, tu trzeba zrobić coś takiego jak w Katowicach, tak, zbulić te stare kapitalistyczne poniemieckie chałupki, pobudować jakieś pawilony. No i to wszystko się wpisało w taki duży plan w ogóle przebudowy centrum Bytomia. Tu jeszcze widzicie te kamienice w latach, parę lat dosłownie przed zburzeniem od strony sądowej. Tak to wygląda dziś. Tutaj od frontu, że tak powiem, tu gdzie dzisiaj widzimy przed nią tą ścianę Agory. No zbrodnia architektoniczna, nie? Zwłaszcza, że to było zupełnie niepotrzebne. I tu jest ciekawa sprawa. Tu jest taki plan, który Marcin Zasada kilka lat temu wrzucał chyba na Dziennik Zachodni, gdzie widzicie taki plan właśnie z końcówki lat 70., jak miało wyglądać centrum Bytomia. Wszystko w zasadzie od linii rynku aż po te kamienice, które faktycznie zburzono na placu Kościuszki, a sąd, areszt, wszystkie te wille przy Wrocławskiej, wszystko miało zostać zbulone i zastąpione wielkimi szklanymi pawilonami. Na całe szczęście komuna była na tyle biedna, że dali radę tylko wyburzyć te 23 kamienice na placu Kościuszki i kasy już nie stykło na resztę. Także ocalała reszta tej zabudowy, straciliśmy to. Można powiedzieć, że trochę przewidzieli to, co się stanie, tak? Bo tu przy kościele Trójcy Świętej widać coś a la Agora w pewnym sensie, tak? Tylko mniejsze. Oczywiście Agora powstała dużo później, bo pomiędzy tym zburzeniem a powstaniem Agory to jest 30 lat chyba gdzieś, tak, nie? Wizjonerzy. Wizjonerzy, można powiedzieć, tak? To byli komunistyczne wizjonery. No przez 30 lat stał tam pusty plac w tym miejscu, za którym znowu gro Bytomian, spotykam się w tym social mediach, ma jakąś dziwną taką nostalgię, tak? Że to piękny plac, gdzie zieleń, wypoczywali i tak dalej. No słuchajcie, no nie wiem, jeśli kojarzycie Bytom z tych lat, nie ma tęsknoty we mnie za tym miejscem, tak? Zwłaszcza za ławkami wybaczcie Państwo, że tak powiem, ojszczanymi menelami i tymi 3 drzewkami na krzyż, no zbrodnia na tkance miejskiej, niezastąpiona zupełnie niczym ciekawym. I ja tu stanę w obronie Agory, która może nie jest cudem świata architektonicznie, chociaż jakby ją porównać na przykład do Muzeum Sztuk Nowoczesnych w Warszawie, to według mnie jest lepsza. Nie, no jakiś podział, jakieś okna, coś się tam w ogóle dzieje, nie? Nie jest najgorsza jak na galerię i co by nie mówić, ona przywróciła ten charakter tego miejsca, tak? Ten usługowo-restauracyjno-użytkowy. Ona się też wpisuje... Słucham? No tak, dokładnie. I to po prostu jakby przywraca sens temu miejscu, tak? Oryginalnie jak to było, zwłaszcza, że obok siebie stały 2 puste wielkie place. Rynek i plac Kościuszki, także nie miało to zupełnie, że tak powiem, sensu. Tu się przeniesiemy kawałek dalej na ulicę Krakowską i tu wycinek
z bytomskiego portalu. Minęło 20 lat w styczniu dokładnie od tej informacji. Marcin Zasada też to wrzucał. 2 styczeń 2006. Rusza remont najstarszej kamienicy w mieście, proszę Państwa. I wtedy pan właściciel, pan Marian Roguła, mam nadzieję, wszystko u niego dobrze i dobrze mu się żyje, że tak powiem, przedstawiał takie plany. Roguła chce otworzyć oryginalny przedwojenny wygląd kamienicy. W jej piwnicach ma mieścić się pub, na parterze będą restauracje, a na piętrze mały hotelik. Przedstawiona dokumentacja jest zadowalająca. Projekt pozytywnie zaopiniował również konserwator zabytków. Nie wiem, po co w Bytomiu w ogóle jest ta funkcja. Wyjaśnia Ewa Kwiecińska, powiatowy inspektor nadzoru budowlanego w Bytomiu. Teraz będziemy monitorować, czy odbudowa kamienicy przebiega zgodnie z zapowiedziami. Wszystkim nam zależy na odnowieniu tego budynku. I uwaga, jesteśmy dziś, 20 lat później. To miejsce wygląda, tadam, tak. Chciałem właśnie powiedzieć, że mam nadzieję, że się udało. Tak, panie Marianie Roguło, pięknie została kamienica odrestaurowana. Ona w ogóle, te resztki, które tam jeszcze było widać na tym zdjęciu w tym 2006 roku, zostały zaorane dosłownie parę lat później i do dzisiaj stoi w tym miejscu taka, no to jest masakra, nie? Bo to nie jest coś w stylu, że idziemy i zastanawiamy się, czy tu coś kiedyś stało, czy nie. Tu widać, że tu powinien być budynek. Identyczna sytuacja jest po drugiej stronie. Identyczna sytuacja jest kawałek dalej przy Korfantego, gdzie kilka kamienic zburzono. To jest niesamowicie przeorana okolica. W ogóle działka budowlana w tym miejscu śmiga chyba za 200 000 złotych do kupna. Także jakby ktoś z Państwa dysponował kasiorą, nie, chciał coś tu postawić, to jesteśmy, myślę, za tym, nie? Jak Tylko czy to najbardziej. jest na tyle duże, żeby teraz ktoś coś tu zbudował, nie? No, jakaś jest zabytkowa pytanie. żabka, nie? Znowu. Znaczy, Żabka. ja powiem tak, byłbym za tym, żeby tu stanęło byle co, żeby to w miarę przyzwoicie wyglądało. My często też dyskutujemy z moją dziewczyną, z Olą o takich rzeczach, że jak łazimy po Wrocławiu i są takie miejsca, gdzie na przykład zburzy się jakiś stary budynek albo już go zburzono, to tam przynajmniej coś staje, tak? Tam staje osiedle, lepsze albo gorsze, na ogół gorsze, wiadomo jak się dzisiaj buduje, nie? Jakiś sklep, jakiś biurowiec, ale tam coś jest. Nie widać tego, że ta przestrzeń miejska jest po prostu zgwałcona i w tym miejscu nic nie powstaje, a w Bytomiu to jest nagminne, że to się poburzyło, zaorało i tam nic nigdy nie powstało w tym miejscu. Agora jest chyba ewenementem na tą skalę. No i tu temat, nie, mój chyba ulubiony i najbardziej tragiczny, tak zwana kamienica pani Glück. Proszę Państwa, kamienica na marginesie zaprojektowana od pana Alberta Byma, berlińskiego architekta, który zaprojektował naszą operę, ówczesny teatr miejski, też kamienicę, którą ładnie wyremontowano przy Rynku i Podgórnej. Ogromna, potężna, czteropiętrowa kamienica na wlocie miasta od strony Rozbarku, która paręnaście lat temu, no już w zasadzie więcej niż paręnaście, wyglądała tak. Pomimo, że już była w stanie tragicznym, no widać jaki to był budynek, tak? To jest coś, nie ma opcji, żeby dzisiaj w ogóle coś takiego zbudować. Ja to dobrze pamiętam jeszcze, kursując tamtędy z dziadkiem na ryby na Żabie Doły, jak to z roku na rok po prostu, no marniało w oczach, tak? I potem już było obciągnięte takim necem, żeby cegówki nie zlatywały tam na ulicę. Jaka za tą kamienicą stoi historia, tak w skrócie? Tą kamienicę razem z 3 za nią, które widzicie na tym zdjęciu tam w głąb ulicy Katowickiej, w 2004 chyba roku kupiła pani bizneswoman Krystyna Glück za 200 000, 4 kamienice, nie? Co, no wiadomo, że to były trochę inne pieniądze, ale i tak to było coś śmiesznego. Oczywiście z obietnicą, że pięknie to wyremontuje, co ona tam nie zrobi. No i co zrobiła? Nic, nie? W sensie nie dbała o te budynki kompletnie. Pierw zaczęły znikać te od strony katowickiej, jedna po drugiej. Potem już została się tylko ta, z roku na rok marniała. No i potem skończyło się to tak, że tutaj ładne zdjęcie kradzione z Fotopolska EU. Autor pan Borok, oddaje mu tutaj prawa autorskie. Ta kamienica została wyburzona na koszt nas wszystkich ówczesnych bytomian. Nikt oczywiście, że tak powiem, włosek z głowy nikomu po tym nie śleciał. Ta pani miała zasądzone jakieś tam śmieszne chyba pokrycie kosztów sądowych czy czegoś, jakieś kilkaset złotych, czego w ogóle i tak chyba nie zapłaciła. I w tym miejscu dzisiaj mamy pusty plac. Pusty, piękny plac, na którym co najlepsze, co jakiś czas rozstawia się cyrk. Także to jest taki smutny, tragiczny wręcz chichot losu, powiedziałbym. I ta działka również śmiga na OLX-ie do kupna za 2,5 miliona złotych. Już wystawiona od którejś z kolei firmy, któregoś już z kolei właściciela. Także gdybyście reflektowali 2,5 melona jest- sobie lajsnąć, nie? Jest to pewien jakby biznesplan, nie? Jakby model biznesowy, który zauważamy w miastach, że no ktoś po prostu czeka na to, aż to się zawali, albo się spali, albo coś tam, no i
i zwłaszcza jak to są zabytkowe budynki i czegoś już nie można zrobić, nie? No to czekamy po prostu. To jest inwestycja z bardzo dużym czasem zwrotu. Na to ROI trzeba bardzo długo czekać czasami, aż się to zawali i wtedy można to sprzedać. No tutaj rozumiem, że już kilka lat nie bezskutecznie. Ta kamienica została rozebrana w 2011 roku. I plac jest przynajmniej kilka lat 15 lat. wystawiony. Jest, od razu chyba był wystawiony. no to- Nie wiem nawet, czy nie przez tą panią bezpośrednio. Znaczy mi się to osobiście nie mieści w głowie, nie? Według mnie, no nie wiem, może mnie podać do sądu, ale pan Roguła, czy tam Rogula i ta pani powinni dzielić jedną celę w kryminale. Naprawdę, nie? Bo to doprowadzanie do czegoś takiego, do rujnowania tego typu, takiego kalibru obiektów, nie? To się, no mi się to nie mieści w głowie, a jednak takie rzeczy się działy nagminnie, nie? I Może to się nie sprzedaje, bo na tym cyrku idzie lepiej zarobić. Na wynajmie takim. Budować. nie Dwa wiem, razy- no dwa razy być do może, roku. prawdopodobnie to jest też specyficzne miejsce, no nie wiem co by tu miało powstać, nie? Mieszkalne, biurowce, no zresztą wiadomo jeszcze jak wygląda opinia Bytomia w świecie i jak wygląda chęć jakby inwestowania tu i stawiania czegokolwiek, nie? No ale cóż, było i nie ma w dalszym ciągu, tak jak padło w tytule. Bardzo ciekawy budynek. Tu dziękuję mojemu ojczymkowi Andrzejkowi, który gdzieś tam siedzi w tle, że w ogóle zarzucił mi taki pomysł, że coś takiego było. Ogromny, wielki gmach, Kloster zum Gute Hirten, klasztor pod Dobrym Pasterzem, który proszę Państwa powstał, jakaś tu mam w tych notatkach zapisane, 1893 przy ówczesnej Tarnowy-Cer-Chaussee, czyli drodze z Bytomia do Tarnowskich Gór, dzisiejsza Szczelców Bytomskich, będzie świętowała 200 lat za niedługo. Powstał ogromny obiekt, bardzo specyficzny, bo to był zakład prowadzony przez siostry zakonne, który pełnił rolę takiej specyficznej placówki wychowawczo-opiekuńczej, coś trochę jak taki duży poprawczak, powiedzmy, przeznaczony tylko do dziewcząt z problemami wychowawczymi, tak, niegrzecznych dziewcząt z terenu całych ówczesnych Niemiec, także tam musiał być ostry klimat w środku na pewno. I ten budynek stał gdzieś do lat 60., kiedy go na fali jakby tych wielkich szkód górniczych, które powstały na Dąbrowie Miejskiej, no bo to już jest Dąbrowa Miejska, powiedzmy gdzieś tak, no sięga już to Dąbrowie Miejskiej, został zburzony i w tym miejscu dzisiaj mamy salon samochodowy Daci, nie? I to jest o tyle ciekawe miejsce, że myślę, że jakby spytać ludzi w Bytomiu, to wielu z nich nie wiedziałoby w ogóle, że coś tam takiego było, a to był ogromny, potężny, ceglany gmach. W ogóle o nim krążą jakieś niesamowite opowieści, co tam się wyczyniało, nie? Od takich, że gdzieś tam w latach 50., 60. jacyś chłopcy z technikum górniczego się tam zakradali po nocy, nie? Po róże wspinali do tych dziewcząt, potem wracali za 2 tygodnie okrutnie wymęczeni, nie? Bardzo skąpe są w ogóle o tym miejscu informacje w necie, tak? Ciężko jest o tym cokolwiek wyczytać. No i tu płynnie przechodząc do niesławnej, a może w sumie sławnej Dąbrowy, proszę Państwa, miejskiej, czyli przybytomskiej takiej powiedzmy miejscowości, dzielnicy Bytomia, która de facto przestała istnieć, tak? Można by 3 książki o tym napisać, nawet robiłem o tym osobny film. Była to ciągnąca się gęsta zabudowa wzdłuż ulicy Szczelców Bytomskich, gdzie dzisiaj zabudowa Szczelców kończy się mniej więcej na, przynajmniej ta mieszkalna zabudowa kończy się gdzieś na Biedronce i kawałek dalej. Całe Szczelców było po obu stronach gęsto zabudowane dużymi kamienicami po 2-3 piętra. Był kościół, była szkoła, były jakieś lokale użytkowe, tak? To wszystko żyło. Dzisiaj tam nie ma nic. Tu widać po kolei, jak to znikało. Na przełomie lat 80., 90. poszła większość tej zabudowy mieszkalnej. Ostał się nieszczęsny kościół Józefa Robotnika, w 16 roku rozebrany. W ogóle ewenement chyba na skalę Polski, tak? To się rzadko dzieje, że rozbiera się, burzy się kościół. Ja to dobrze pamiętam, on wyglądał tragicznie. On był bardzo, bardzo popękany, cały z tych szkód górniczych i też nie miał kto do niego chodzić, bo zburzono wszystkie te domy i te kamienice, tych ludzi poprzesiedlano na Witor, do Radzionkowa i po prostu najbliżsi parafianie mieli do niego tak daleko, że już łazili do innych kościołów, nie? On stracił jakby sens, został rozebrany, kościół jakby w zastępstwie jego został wybudowany na Witorze, całkiem ciekawy taki modernistyczny, troszkę w jakimś takim skandynawskim stylu budynek. Był kościół, nie ma kościoła, jeszcze stała salka. Tu się tylko wtrącę. To było na tyle dziwne zdarzenie w kraju na wskroś katolickim z kościołami, które najczęściej startują w ogóle jako zabytki do remontu jakby
co do zasady, nie? Wiecie, jak wygląda budżet na remont, rewitalizację zabytków w miastach? Chyba, że Chorzów jest tutaj jakimś dużym ewenementem, ale wydaje mi się, że będzie tak w każdym mieście. No ta pula jest też dzielona na kościoły, no bo to też są zabytki. I się okazuje, że jak my mamy 150-letnie kościoły, to my musimy w pierwszej kolejności o nie dbać. Dlatego jak słyszycie, że komuś na coś zabrakło, czasami jest to przyczyna tego, że mamy tyle kościołów. I nagle się okazuje, że w Bytomiu będą burzyć kościół. Ja o tym w aktualnościach robiłem temat. O tym procesie desakralizacji. Ukradzono witraże w ogóle z niego. A to już to nie Pierw wiem. były wymontowane witraże, które gdzieś tam stały, witraże się straciły. No także tam był, bo nie można sobie... Część trafiła do tego nowego, tak, wybudowanego na witorze. Nie można sobie tak zburzyć kościoła, jakbyście się zastanawiali, na jakiej zasadzie to działa. Trzeba dokonać kościelnie desakralizacji tego miejsca i dopiero wtedy można zburzyć. No i akurat byłem w procesie między desakralizacją a zburzeniem, czyli jeszcze ostatni raz kamera TVP3 Katowice pokazała ten kościół, ale naokoło tam już nie było nic. To jest bardzo smutne. Po tym została tylko nazwa przystanku, Dąbrowa Miejska Kościół, nie? Jak ktoś będzie jechał, powie, jaki kościół, o co w ogóle chodzi? Nie ma kościoła. I jeszcze stała tam fara, czyli probostwo i salka katechetyczna do dosłownie 2-3 miesiące temu. To też również to zburzono, zaorano, bo działka jest prywatna, nawet sprawdziłem w jakimś wykazie. Ktoś sobie po prostu tą działkę uprzątnął i przygotowuje po, no nie wiem, być może budowę czegoś. No mam nadzieję, że tam stanie cokolwiek ciekawego, nie? To był ostatni chyba zamieszkały dom na Dąbrowie Miejskiej, na tym największym wzniesieniu, a w zasadzie przy tym największym zapadlisku, bo Dąbrowa Miejska to jest to miejsce rekordowego zapadnięcia się terenu w Bytomiu 37 metrów, nie? O tym w ogóle, jak wrzuciłem post na Facebooka, zrobił 3,5 miliona zasięgu, chyba rekord mój przez te naście lat. Ludzie nie byli w stanie uwierzyć, że jak 37 metrów, nie? 37 centymetrów, nie? Czy 7 metra? Nie, 37 metrów. Ten zjazd ze Strzelców Bytomskich od strony, jakbyście jechali Tranowskich Gór i kiedy zjeżdżamy w dół, to była jeszcze 50 lat temu równa w zasadzie droga, tak? To się już zaczynało wtedy, ale to nie wyglądało zupełnie jak dziś. I dlatego tam została zaorana cała ta zabudowa. A ten ostatni zamieszkały dom był zamieszkany przez pana, którego udało mi się osobiście poznać za dziecka, no tam 20 plus lat temu, pana Adolfa Maronia, którego rodzice lub dziadkowie zbudowali ten dom, tak, własnymi rękami tam gdzieś na początku XX wieku, czy nawet w końcówce XIX wieku. Zresztą widać, z prawej strony do niego była jeszcze przytulona duża kamienica trzypiętrowa, nie, której już wtedy nie było. Zanim w kierunku Tarnowskich Gór stał mniejszy, taki podobny do niego. No i ten pan zmarł, ten dom potem był, o nim krążą fajne historie. Tam mieszkali jacyś w ogóle Czeczeni, którzy pracowali przy budowie tej drogi tam niedaleko. Krążyły legendy, że oni wyżarli wszystkie ryby z pobliskiego stawu, w ogóle wyłapali je, nie? Znaczy, no wierzę w to, że po prostu ten dom przez nich zamieszkały został bardzo zapuszczony, zdemolowany i on w końcu został też zburzony, tak? I bęk, nie ma go. To jest trochę nieaktualne zdjęcie, bo w tym miejscu stoi dzisiaj taka dość duża lecznica do zwierząt, także przynajmniej tyle, że w ogóle coś tam w tym miejscu się pojawiło i to życie jakoś, no życie, powiedzmy, do tej Dąbrowy Miejskiej pomału wraca, no tu się postawiła ta lecznica, po drugiej stronie otwarła się jakaś firma, obok niej jakiś tam parking, taki szkoleniowy plac do aut, tam trochę w stronę Bytomia, przy Bodziu się buduje jakiś tam chyba arcypolski sklep, jak się nazywa, nie? Dino staje, nie? Także to jest jakiś sygnał, że w ogóle idzie coś postawić już może w tym miejscu, ale jeżeli chodzi o budynki mieszkalne i tak dalej, to życie z tego miejsca wyparowało totalnie, nie? To jest fajny temat na jakąś rozprawę. I tu teraz tak szybko chciałem zahaczyć 3 dzielnice Bytomia, nie stricte Bytom, ale dzielnice. Tu, jak zobaczyłem to zdjęcie pierwszy raz, to no nie wiedziałem, co to w ogóle, słuchaj, to jest, nie? Co to jest za miejsce? A to jest Karp. To jest Karp, skrzyżowanie przy Wrocławskiej, tam gdzie stał niegdyś McDonald's, to też jest super historia. Jeden z nielicznych w Polsce zburzonych McDonaldów, nie? Zamkniętych i zburzonych przez szkody górnicze. Burzą kościoły i McDonald's. I McDonaldy, Co to tu jest w się ogóle dzieje? miasto burzonych kościołów i McDonaldów. Ewenement skali światowej. I słuchajcie, drodzy Państwo, tu to wygląda jak miasto, fajne miasto, nie? Gęsta zabudowa, tu na winklu jakaś kamienica, taka fajne, półokrągłe balkony, jakiś taki modernizm, ludzie łażą, nie? Schludni, fajnie ubrani, to też w Bytomiu nie jest takie częste, nie? I jakiś tu tramwaj jedzie, nie? Autobusy i przełączamy się na dziś, Bęk, nie? Gdzie wygląda w ogóle jak całkowicie inne miejsce, no tu się pojawił jakiś
jakiś sklep, ten McDonald's, który jakby, jak widzicie to zdjęcie, on by był za nami, został odbudowany po drugiej stronie ulicy, tak? Także chociaż tyle, no ale tej zabudowy, no nie ma. Wszystkie te, tam się z prawej strony obok kościoła, bo wiadomo, to zdjęcie jest troszkę inną ogniskową robione, zachowały się jakieś dwa budynki, ale w ogóle ten stary karp de facto przestał istnieć, nie? Też w dużej mierze. Mało tego, mało braku, a ten kościół, którego tutaj widać tylko wieżyczki, też zostałby zburzony, bo był w takim stanie, że dosłownie był przekrzywiony o 30 stopni, tak? Ale on został wyprostowany, odnowiony, no i jakimś cudem stoi. I tutaj teraz Miechowice. Ja sobie zrobiłem, to jest jedno z moich licznych autystycznych hobby, zrobiłem sobie parę dni temu taką wycieczkę na Google Mapsie po Miechowicach. I słuchajcie, to jest dosłownie przestrzeń maksymalnie parunastu lat. Ulica Antoniego Wolnego, bęk, nie ma. Ulica Elsnera, cały kwartał, cały rząd Raja Kamienic, nie ma. Ulica Władysława Andersa, dwie fajne, dupne kamienice, nie? Nie ma. Szkoła, fajny budynek z 20 lat, nie? Spory, no elegancki, nie ma śladu. Pusty plac. Ulica Dolna, nie? Fajna kamienica taka, też przypuszczam lata 20, może wcześniej, jakaś półokrągła, nie? Siup, nie ma. Tu w ogóle z prawej strony widać dwie kamieniczki, ta bardziej skrajna z prawej jest burzona w tym momencie, nie? Także w tym miejscu zostają tak naprawdę tylko te dwie, piekarnia i ta naprzeciw. I to nie jest tak, że tu się wydarzyła wojna w tych Miechowicach, znaczy wydarzyła się, nie? Ale nie 10 lat temu i to po prostu, to jest dosłownie, to się wszystko dzieje na przestrzeni 8-10 lat, nie wspominając o tym, ile się już z tej dzielnicy straciło tam od lat, powiedzmy, od powojnia, nie? Bobrek, powiedziałby ktoś, że to jest Bobrek, nie? Eleganccy ludzie w ogóle. To jest, znaczy nie sugeruję, że dzisiaj na Bobku nie mieszkają eleganccy ludzie, mieszkają bardzo eleganccy ludzie i wszyscy to, jeżeli wiecie czym jest Bobrek, na pewno się zgodzicie ze mną. W tle bardzo ciekawy budynek, kasyno Huty Julia, przy czym tu, może ktoś nie kojarzy, to tylko krótko powiem, że kasyno to nie było kasyno, gdzie rżnięto w ruletę i w pokera, tylko to była taki troszkę jakby dom kultury, nie? Coś takiego. Tam były jakieś koncerty, była jakaś czytelnia, były jakieś występy, można było coś zjeść, napić się, fajnie jak widać tutaj posiedzieć, nie? I ten budynek jeszcze parę lat temu stał. Mam zdjęcie na jego schodach, stojąc jako świadek na ślubie mojego przyjaciela, który mieszka obok tego. Jeszcze się załapaliśmy. W tym momencie siup. Nie ma tego, nie? Nie ma też tej kamienicy chyba w tle nawet, co jest na tym zdjęciu. Także z Bobka się straciło, ja tak liczyłem, w przeciągu gdzieś tam 2-3 miesięcy z 5-6 kamienic takich sporych, nie? Fajnych i też oczywiście no, siłą rzeczy nic w miejsce tego nie powstało. No to jeszcze tylko tak słowem do Bobka, to tak jak Niklaus powiedział, że dużo tych obiektów zniknęło, bardzo dużo też dokumentował pan Andrzej, który jest z tyłu tam, bytomski detektyw historyczny, to również na profilach pana Andrzeja można to zobaczyć, budynek po budynku, czego na tym Bobku faktycznie już tam nie ma. Ja chcę tylko powiedzieć, że kupa zdjęć jest kradzione z Fotopolska EU, także jak siedzi tu jakiś autor tych zdjęć, to oddaję mu wszystkie te... Nie ciągajcie mnie po sądach, bo on jest naprawdę... Słuchajcie, fajna wieża wodna, nie, Wasserturm to wieża, po polsku chyba wieża ciśnień raczej, nie? Aż to tam po polsku godą. Słuchajcie, zbudowano 1895 rok dla kolei prawego brzegu Odry, nie? Resztę Ora Ufa, coś tam Eisenbahn linie. Ta linia już nie istniała w tym momencie, bo ona w latach 20. była skasowana, zlikwidowana, ale wieża stała do 60. lat. Super obiekt, nie? Identyczna wieża stoi przy Bahnhofie w Gliwicach, przy tym centrum przesiadkowym. Bardzo podobna chyba też w Katowicach stoi. To jest taki popularny widok, nie? I ona tak sobie stała do lat 60., aż nie zaczęto budować tego dworca autobusowego, który do dzisiaj chyba się nie zmienił nic w zasadzie, oprócz montażu tych elektrycznych tablic, nic się nie zmieniło. Zupełnie nie wiem w zasadzie, w czym ta wieża przeszkadzała jakby w zaprojektowaniu tam dworca autobusowego, no ale widocznie nie była potrzebna. 64 rok konkretnie została zburzona, rozebrana. I co ciekawe, tu ją widać na takim fajnym zdjęciu, gdzie widać jeszcze jeden budynek, w tle w ogóle kopalnia Sząbierki jeszcze bez Krystyny, nie? Ze starymi tymi fajnymi takimi wieżami szybowymi, ale takimi zameczkami. Po prawej stronie dawny dworzec właśnie tej kolei prawego brzegu Odry, który zniknął, ale to nie jest tak, że go nie ma, bo tak, w tym momencie jest to dyrekcja kolei.
która jeszcze jako tako się trzymie. Jest na wynajem albo na sprzedaż. Budynek nie jest jeszcze w jakimś tragicznym stanie, ale jest dobre paręnaście, jeśli nie więcej lat też już stoi i nie ma nim po prostu zainteresowania. Pamiętam, że kiedyś pan prezydent Wołosz mówił, że planował jakiś może wykup tego czy coś takiego, ale no nic w końcu z tym się nie wydarzyło. No, synagoga na placu dzisiejszym grunwaldzkim, jak można się domyślać, podzieliła los większości synagog w Niemczech i w niemieckiej części Górnego Śląska. Te na polskiej stronie, tyś kiedyś o tym opowiadał, miały trochę więcej szczęścia, tak? One powstały przynajmniej jeszcze trochę dłużej. Jeszcze odrobinę dłużej. Bardzo ładny budynek w stylu tak zwanym mauretańskim, czyli nawiązujący gdzieś do jakichś takich orientalnych stylów z 1869 roku. Oczywiście przy Nocy Kryształowej w listopada 1938 roku spalony, następnie rozebrany i z tego, co mi się udało wyczytać, resztki, te gruzy, te cegły wrzucono gdzieś do jednego ze stawów, gdzieś pobliskich w Bytomiu. Resztę oczywiście wyrównano i potem już w czasach powojennych w tym miejscu powstał taki, no, prosty, niezbyt ciekawy blok mieszkalny. Jeszcze legenda mówi, nie wiem, czy to jest prawda, że wszystkich tych Żydów zebrano jeszcze raz, żeby patrzyli, jak to płonie, jak to się wali i tak dalej, żeby po prostu jeszcze im więcej I kazano im przykrości. na to patrzeć. nie? Tak. A strażakom zabroniono gasić oczywiście, nie? No, siłą rzeczy. Tu mamy taki fajny budynek, który też większość może nie pokojarzyć. To jest Pałac Goduli. Pałac Karola Goduli, naszego fajnego chłopka, nie? Przedsiębiorcy, takiego można powiedzieć śląskiego Ilona Maska, nie? Chociaż nie wiem, nasuwa mi się żart, że Godula nie latał na wyspę Epsteina, ale nie wiem, czy powinienem taki żart, a już go opowiedziałem. No to już mniejsza z tym. Wreszcie obgodają. Trudno, co zrobić. Słuchajcie, neorenesansowy, trudne słowo. Pałacyk sobie stał od 1845 roku, on potem był rozbudowany, zyskał tą wieżę z prawej strony między innymi. Tutaj widok na niego z wieży kościoła. W Sząbierkach widać w tle elektrociepłownia Sząbierki, jak tam idzie na pełnej parze. Przed nim jeszcze jakieś zabudowania gospodarcze widać, jak to często było przed takimi miejscami. No i on oczywiście jak masa na całym Śląsku dworków, pałaców tego typu budowli pada ofiarą żołnierzy radzieckich. W 1945 roku jest podpalony, potem po wojnie już rozebrany i w jego miejscu dzisiaj stoi przedszkole w Sząbierkach, ale choćby taki mały detal, że skwer, tak, Joanny Gryzik, czyli spadkobierczyni Fortuny Goduli, jakaś figura, jakaś ławeczka tam w tym miejscu przed tym miejscem, gdzie ten pałac się kiedyś znajdował, sobie stoi. No i jak już rozmawiamy o pałacach, no to nie sposób nie wspomnieć o pałacu Winklerów w Miechowicach, neorenesansowym z 1845 roku, potem przebudowany też tak w takim stylu właśnie jakiegoś takiego neogotyku angielskiego, bo to było tak modne, że sobie ci nasi arystokraci w tym stylu te swoje siedziby zbudowane za ten wyzysk tego biednego ludu śląskiego budowali. No i on zostaje podpalony, ale te mury jeszcze stoją, tak, sporo lat. Potem zostają wysadzone przez już saperów Ludowego Wojska Polskiego i zostaje coś takiego. Czyli tu jak popatrzycie sobie na to zdjęcie i jego prawą stronę, to gdzie widać takie te fragmenty tego muru, to bardziej jakbyśmy się skierowali w prawo właśnie stało to, czyli oficyna, która przez długie lata z tą kupą wysadzonych po wysadzeniu tego pałacu gruzów gdzieś sobie tak stała zarośnięta jakimiś chaszczami, ale tu akurat ktoś się nad tym pochylił, no, społecznicy i miasto. I tą oficynę tego pałacu odrestaurowano fajnie paręnaście lat temu. Te gruzy jakoś uporządkowano, obsadzono to jakimiś roślinami, postawiono fajne lampy i to przynajmniej służy do dziś tak jako fajne miejsce na różne takie spotkania, jakieś właśnie imprezy i inne tego typu wydarzenia. A tutaj, to co lubimy, browar. Nie? Browar przy ulicy, proszę Państwa, Wrocławskiej, który od drugiej połowy XIX wieku stał sobie tak do początku lat 2000. Ja go jeszcze jako dziecko pamiętam, a nie jestem jakiś taki wybitnie stary, może wbrew pozorom. Po wojnie prężnie jeszcze działo, zresztą działały dwa browary, ten i przy Browarnianej. Gdzieś wyczytałem, że przed I wojną w Bytomiu w ogóle browarów wszystkich było za 6 albo 7, łącznie z takimi mniejszymi, ale jeszcze po wojnie te dwa prężnie działały. No i w latach 90., w momencie kiedy plajtuje dużo różnych, nie tylko są zamykane kopalnie i huty, ale też wszelkiego rodzaju firmy i przedsiębiorstwa,
ten browar zostaje zamknięty i zostaje na początku lat 2000 rozebrany. Oczywiście zezwala na to konserwator zabytków w Bytomiu, tak, było to wpisane z tego co wiem na rejestr zabytków, także po raz kolejny można by się tu pochylić nad pytaniem, od czego jest konserwator zabytków? Powiedziałbym od utrudniania ludziom życia, ale nie chcę sobie wrogów jeszcze tutaj przysparzać, już myślę, że będę ich miał wystarczająco po tej dzisiaj moim skromnym przemówieniu. I tak długo sobie ten plac z niezbyt ciekawym parkingiem stał, aż parę lat temu, w 2018 roku w tym miejscu został zbudowany Aldi. I ja muszę powiedzieć, że to jest bardzo ładny Aldi. To jest ciekawy budynek, Oryginalny. nie? To jest tak jakby troszkę nawiązujący do jakiegoś modernizmu, coś w tym stylu. No na pewno jeśli porównamy sobie to do tego, to myślę, że jest to jednak jakaś wartość dodana, że tak powiem. No, nie będę zachęcał do chodzenia do Aldi na zakupy, bo mi za to nie płacą, nie? Poza tym byłoby to niepatriotyczne, bo to niemiecki sklep, nie? To kto to widzi? Chociaż w Bytomiu może idzie tak powiedzieć. Kościółek Świętego Wawrzyńca, który myślę, że troszkę ode mnie starsi bytomianie będą dobrze pamiętać, stał sobie w Parku Miejskim. To jest bardzo ciekawa historia, bo ten kościółek nie był oryginalnie w Bytomiu. Ten kościółek postawiony koło chyba 1530 roku w Mikulczycach, drewniany kościółek, został potem na początku XX wieku kupiony przez miasto Bytom, przez władzę miasta Bytomia. Oni go rozłożyli w tych Mikulczycach, przewieźli do Bytomia i postawili w Parku Miejskim. I ten kościółek sobie tam, proszę Państwa, stał do roku 1982, aż spłonął, podpalony od nieznanych sprawców, chociaż krąży taka historia po mieście, że był w to zaangażowany jeden z wysoko postawionych funkcjonariuszy milicji obywatelskiej, który potem rzekomo chodząc po bytomskich knajpach, jak trochę wypił, to chwalił się swoim osiągnięciem, że on to zrobił. Jak to było dokładnie, być może ktoś wie, ale tu jest taka ciekawostka, że oczywiście kościółek ten był wpisany do rejestru zabytków i po tym pożarze on był zniszczony tylko w 30% i można go było odbudować. To był drewniany kościółek, może nie byłoby to nawet jakieś wyjątkowo trudne, też nie takie rzeczy się odbudowywało, ale uwaga, został rozebrany i wywieziony do Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego pod Chrzanowem w Małopolsce, gdzie części tego kościółka posłużyły do wyremontowania i napraw innych obiektów, które stały w tym parku etnograficznym i został wykreślony z rejestru zabytków. I dzisiaj nie ma po nim śladu. Także jak widać... Fajnie, że się przydał na coś, nie? No fajnie, że ten Śląsk jednak do czegoś się przydał, nie? Bo tak to jest miła myśl, że no to fajnie, żeś to powiedział, nie? Że to się chociaż do czegoś... Tak jest, to jest recykling, nie? To jest recykling. Także jak widać, zabytki spod Chrzanowa w Małopolsce były ważniejsze od kościółka w Bytomiu jakimś sposobem. To jest tu powracający temat, jakby nie było. Denkmal Fryderyka Wielkiego, króla Prus, tak? Który sobie stał od początku XX wieku na dzisiejszym placu Kościuszki, zasponsorowany w połowie od, Sikorskiego, zasponsorowany w połowie od miasta, tak, inicjatorem był ówczesny nasz gospodarz, pan Georg Brüning, w połowie zasponsorowany przez takiego wielkiego bytomskiego przedsiębiorcy, zwanego królem piwa Ignaca Hakuby, ściepli się i postawili takiego fajnego, no fajnego, nie fajnego, tu już Państwo muszą sami ocenić w swoim sumieniu działalność tego pana, jak ona wyglądała. No cóż, jakby nie było, pod Prusami Śląsk się bardzo rozwinął, tak? A że Górny Śląsk, jak ten pan go odbił od Austrii, przypadł de facto przypadkiem, bo on nie był zainteresowany naszymi ziemiami, bo twierdził, że to jest jakaś taka w ogóle zacofana kraina, gdzie mieszka jakiś taki dziwny ludek, który nie mówi po niemiecku i w ogóle po co nam to, nie? Ale tak się rozpędzili w tej wojnie z Austrią, że aż te ziemię też zdobyli. No ale co by nie mówić o sprawnym zarządzaniu, to jednak naszych przodków ten pan dość męczył, tak? Wysokimi podatkami, przymusową służbą wojskową, zabraniano na przykład pielgrzymować do Częstochowy przez granicę, nakładano wysokie za to kary finansowe na ludzi, wydał takie ustawy, które miały zniechęcać księży do udzielania ślubu ludziom, którzy nie mówią po niemiecku, także no można różnie tego pana oceniać. Ten wielki, nadnaturalnych rozmiarów konny pomnik sobie stał do 1945 roku, kiedy został odstrzelony
od żołnierzy radzieckich dosłownie zaraz kiedy weszli do miasta. I jest w tym miejscu dzisiaj takie delikatne wybrzuszenie, ale to się śmieją, że ja panie jakieś tu ująłem i Jak to on nam jakby to wysłał, nie? one Żebyśmy były to zobaczyli. zawoalowane w wysadzenie pomnika Fryderyka Myśmy Wielkiego. tak włączyli ten plik i randomowo dali właśnie na ten slajd 65, czy któryś to był. No i tak się myślimy, co mu te baby zrobiły? Nie przypuszczam, żeby te panie były zamieszane w wysadzenie, a tym bardziej postawienie tego Dinkmala w tym miejscu, ale to lekkie wzniesienie w tym miejscu to nie jest to miejsce, gdzie on stał. On stał trochę dalej w kierunku tej kamienicy, w której mieści się chyba Velobank. I jeszcze w latach 60. wiem, że przez jakiś odcinek, jakiś okres stała na jego miejscu warszawska Syrenka. Jako symbol, że Bytom jest arcypolskim miastem, tak? Stolica Warszawa. Ale do Warszawy, a Syrenka do Bytomia. Fajny deal, nie? No już co tutaj bardziej Przepraszam, tylko pasowało. ci przerwę. Proponuję na chwileczkę otworzyć trochę, uchylić okna. Dobrze, spokojnie, Kamil, siedź, to już długo nie potrwa. Jeszcze, czekaj, wiele sam jest, jeszcze 3 punkty dosłownie. Siedźcie. Słuchajcie, jedziemy dalej. Aha, no i co chciałem spuentować, że co miało więcej wspólnego z Bytomiem i co lepiej by tu pasowało, czy Stary Fryc, czy warszawska Syrenka, to już muszą sobie Państwo sami w swoich sercach i umysłach rozsądzić. Bahnhof, ale taki dziwny, nie? Taki dziwny, bo nie bardzo kojarzący się z tym, który dzisiaj widzimy u zwieńczenia ulicy Dworcowej. Budynków ogólnie dworcowych w Bytomiu, z tego co kojarzę, były 3. Pierwszy pojawił się w 1868. Ten był rozbudowywany przez parę lat. Bardzo fajny, elegancki budynek. Troszkę kojarzący się według mnie z dworcem w Opolu kolejowym, nie? Bo one też były w takim stylu budowane. Podobny do niego w podobnym stylu stoi do dzisiaj w Bobku, tak? Dworzec. Stoi budynek. Znaczy lekko styl jest podobny, nie? Z żółtej Mniejszy, cegły no, też, tak. dużo mniejszy, ale styl jest coś po tymu. Oczywiście to jest ruina, nie? I fajnie by było, jakby na przykład miasto to przejęło, nie wiem, i zrobiło tam byle co, nie? Choćby, żeby to... Bo jak to się straci, to już też będzie na amen. I on znika, ale nie znika za władzy ludowej, bo znika jeszcze za rządów, prawda, no już wtedy wąsatego malarza, nie? 29 rok, przebudowany zostaje w stylu modernizmu. I możemy go w takiej, no powiedzmy, że w takiej formie widzimy go do dziś. Oczywiście po 10 przebudowach za komuny. I tu jest jakieś światełko w tunelu, że PKP planuje też przebudowę i remont tego budynku. Jak on ma wyglądać, nie wiem, no. Fajnie by było, gdyby go jakoś przywrócono minimalnie choćby do tego stanu, jak on wyglądał wcześniej, tak? Bo on był cały z takiej fajnej cegły czerwonej, klinkierowej. Myślę, że to byłoby do zrobienia, a o dziwo, te remonty, które przeprowadza PKP przy współpracy z różnymi firmami są solidne, nie? Bo tak ta hala dworcowa została super wyremontowana, wiadukt też bardzo fajnie jest wyremontowany, nastawnia kolejowa też. To, że oni chcieli ją wyburzyć chwilę przed tym, zanim ją wyremontowali i gdyby się bytomscy społecznicy za tym nie wstawili, to by jej nie było, to już tam jest detal, nie? Ale Już tunel polski, niemiecki już przepadły. nie ma go tak samo jak nie ma peronu polskiego, tak? Z 4 peronów się zrobiły 3 perony na dworcu, ale robota jest zrobiona solidnie. A tu widzimy hotel u początku ulicy Dworcowej. Jakbyśmy wyszli z dworca, po prawej stronie wchodząc na Dworcową, naszym oczom ukazałby się wielki hotel, jeden rzekomo z najlepszych w mieście tamtymi czasy, 1874 rok wybudowany, Schlesischer Hof, czyli Śląski Dwór. No i ten pada ofiarą 1945 roku. Ta okolica jest prawdopodobnie ostrzelana też z artylerii. On zostaje rozebrany razem z tymi 3 kamienicami obok. W tym miejscu uformowany taki symboliczny, powiedzmy, skwerek. No przynajmniej można pochillować, tak, pod drzewem dzisiaj, chociaż był to gmach wielkiego kalibru, a ta kamienica, którą widzicie z lewej strony, też jej nie ma. Ta została rozebrana i wyburzona najprawdopodobniej pod budowę kładki, która w tym miejscu istniała przez dobre parę lat i w ogóle była też taka z kosmosu, nie wiedzieć czemu, była totalnie obrzydliwa, ale też znajdziecie ludzi, którzy za nią tęsknią, nie? I napiszą na bytomski.pl: Jezu, ale to były czasy, komu to przeszkadzało, tak się fajnie łaziło i w ogóle czemu to znikło, nie? Dzięki Bogu to znikło akurat. I rzeźnia miejska, takie fajne miejsce, nie? Ty masz, Kamil, jako chorzowianin z rzeźnią też średnio, bo rzeźnia w Chorzowie jest w trochę lepszym stanie niż ta, tak? Bo po tamtej coś jeszcze jest, po tej już w zasadzie nie ma nic.
Wielki budynek, którego początek, znaczy budynek, kompleks, tak, budynków, których początek sięga gdzieś końcówki XIX wieku, potem stopniowo rozbudowywany. No i ja pamiętam jeszcze, ta rzeźnia w ogóle po zamknięciu w latach 90. wielokrotnie, te resztki budynków, które jeszcze stały, one się często paliły. I ja tam gdzieś w pobliżu bocznicy kolejowej, gdzieś tam biegałem między tymi wypalonymi resztkami tych ceglanych budynków i dzisiaj mamy tam pusty w zasadzie plac, tak? O ile się nie mylę, te dwa budynki, które widzicie na dole po lewej stronie, one się zachowały, tak? Dwa ceglane takie domki, reszty już w tym miejscu nie ma. I to jest moment, kiedy ja się zareklamowuję. Pam, pam, pam. Około zajączka powinna pojawić się moja książka Pieronem przez Bytom, gdzie będzie szło poczytać o różnych fajnych miejscach w Bytomiu, o tych, które stoją i o tych, co nie stoją też, tak? I ja mam nadzieję, że to była moja część, w której ja przedstawiam wersję Bytomia, że tu już nic nie ma, wszystko co fajne zostało zaorane i tu w ogóle jakby to już nie ma sensu, nie? To już zalać wodą i po robocie. A teraz może wy przedstawicie trochę pozytywniejszą, albo nie, no nie wiem, nie? Będziemy pokazywać Wam miejsca, rzeczy, przedmioty, na które trafialiśmy w trakcie produkcji Mikrokosmosu, czyli programu, który jest emitowany na Trójce Ogólnopolskiej i Katowickiej. A to jest Dom Kultury. Dom Kultury niedaleko ulicy Dworcowej, Dworca, może tak sobie to umiejscowimy na Powstańców. No i tutaj na tym froncie widzimy płaskorzeźbę z takimi elementami marynistycznymi. No, jak ostatnio sprawdzałam, to Bytom dostępu do morza nie miał, więc się tak zastanawialiśmy, o co kaman, nie? Chociaż może w niedalekiej przyszłości. Kaman o to, że... Statek Bytom był, ale No widzisz, Radzionków też. I Chorzów. Wszyscy mieli swój statek. Piję do tego, że tym wspólnym mianownikiem między Bytomiem a morzem okazał się właściciel tej kamienicy sprzed lat, czyli Felix Beniamin. Felix Beniamin był bardzo mądrym, bardzo bogatym, przedsiębiorczym człowiekiem, który handlował stalą. A jak jest handel stalą, to jest też transport, a jak jest transport, to często morski. Dlatego takie elementy marynistyczne w tej kamienicy, w tym Domu Kultury, często się zdarzają. Na zewnątrz, w środku też, takie wykute z brązu. Na przykład w starej boazerii można znaleźć stare takie elementy, na przykład z żaglówkami czy ze statkami. Kolejny taki element też w tym Domu Kultury, który świadczy o tym, co tam było kiedyś. Mieli rozmach. Jaką funkcję spełniał. Wiadomo mieli kto. rozmach i to bez cienia wątpliwości. No ja sobie wyobrażam, kurczę, takie sceny, słuchajcie, jak z Bridgertonów, nie? Pod takim żyrandolem jakieś bankiety musiały się odbywać. No a teraz to może ewentualnie zajęcia z gimnastyki dla dzieciaków. Nie żeby w tym było coś złego, absolutnie. Ale rzeczywiście mieli rozmach. Ten żyrandol pochodzi z antykwaryatu we Francji. Oryginalny ma około 4 metrów, więc całkiem spora, całkiem ładna rzecz. I to też jest całkiem ładna rzecz. Nie mam myśli siebie, chociaż też. Słuchajcie, to jest zdjęcie, screen zrobiony z momentu, w którym nagrywaliśmy pomieszczenie na pierwszym piętrze, tak mi się wydaje, tego Domu Kultury. I tam trafiliśmy na taki dosyć codzienny... No to chciałam za chwilę... Aha, dobrze, kurde. Spaliłeś to. I weźcie tu z nim pracujcie, nie? No masakra. Słuchajcie, to jest kaloryfer, ale widzicie, że dość niecodzienny, bo to tak naprawdę jest taka dwudziestowieczna mikrofalówka. Działało to w ten sposób, że no wiadomo, jak jest ciepły kaloryfer, to ciepłe też to małe pomieszczenie, to się otwierało, tam się wsadzało jedzenie i się podgrzewało. Podobno działa, bo jak ja tam sobie kawę wsadziłam właśnie wtedy, kiedy to nagrywaliśmy, to rzeczywiście była potem ciepła, ale może to mi się już wydawało. Problem polega jednak na tym, że kiedyś to było pomieszczenie, jeśli nie kuchnia, to jakieś takie, wiecie, dla służby gastronomicznej jakoś nacechowane. No a dzisiaj po przebudowach różnych to jest kibel. I nawet w trakcie nagrywania tego odcinka nasz operator Czy się nie wiadro spuścił wodę. i no haziel. Nasz operator w trakcie nagrywania raczył spuścić wodę i gdzieś to jest nawet zarejestrowane. Więc polecam. Tak, jest to w odcinku, tak. Jak wychodzi z kabiny i mówi, nie wchodźcie tam. Postanowiliśmy to zostawić, więc polecam. Ale jedzenia już stamtąd żeśmy nie tyknęli. Już nie tykaliśmy. No i widzicie, taki fant w łazience na piętrze. No raczej niecodziennie spotykany. Znowu wskazuje nam taki mniejszy element na funkcję całego budynku. Ktoś tam mieszkał, ktoś tam sobie jedzenie podgrzewał. Kolejne ciekawe pomieszczenie z tego Domu Kultury to jest, słuchajcie, biuro dyrektora. Biuro dyrektora w boazerii, która ma około 100 lat, więc też
Też ładna rzecz, ale chcieliśmy zwrócić uwagę na jeden szczególny element, który jest wtopiony w tą boazerię. Bodajże z lewej strony, jak tutaj tak patrzę, taki drobiazg. Taki drobiazg. Kamil, może przetłumaczysz? Błogosławieństwo, tak, jest ceną Wysiłku. Chyba tak było, nie? myję wysiłku, tak? Tak, błogosławieństwo jest ceną wysiłku w takim wolnym tłumaczeniu. Dlaczego to jest ważne? Czy to był jakiś taki zwykły element dekoracyjny? Może tak, ale jest legenda, jest taka opowieść krążąca po mieście i także wśród pracowników tego Domu Kultury, bo to od nich wiemy, że ten mały detal może wskazywać na to, że Felix Benjamin, czyli właściciel tej kamienicy, był członkiem loży masońskiej. Bo drugi taki napis jest w jeszcze jednej kamienicy, jeśli się nie mylę, w Poznaniu. I w Poznaniu udokumentowano, że w miejscu, gdzie taki napis jest, loża masońska była. Więc taki drobiazg, który może nam znowu wskazywać na całkiem ciekawą, większą historię. I teraz się przeniesiemy z centrum do zupełnie innej dzielnicy tak naprawdę. Bo tu twoja... Aha, ojej, Łagiewniki. Jadąc sobie Łagiewnikami, zawsze mnie zastanawiało, czemu tam jest ten konik i z tym wozem. To jest ulica Armii Krajowej 47 chyba. No i się zastanawiałem, czemu tam jest ten konik, nie? I dookoła takie elementy, tak jak Zuzka wcześniej powiedziała, marynistyczne, to tutaj takie elementy końskie. Nie wiem, czy to ma jakąś ładną nazwę. Koniarski. Koniarskie, nie wiem. No i słuchajcie, pewnie dla osób z Łagiewnik to nie będzie nic nowego, że tam urzędował pan Paliński. Zresztą rodzina pana Palińskiego dalej tam mieszka. Edward Paliński był kowalem, dobrze mówię, był kowalem. Tam na dole w tej kamienicy miał swoją pracownię. Oprócz tego był wozakiem i woził węgiel. I tutaj mamy takie bardzo stare, no z 15 lat, nie? Jakoś w tym roku będzie miało to... To są zdjęcia z 2013 roku, A, no bo to o panu troszkę. Edwardzie powstał dokument w Trójce, Ostatni jako ostatni wozak z Bytomia, wozak z tak? Bytomia, tak? I to nawet chyba rozpoznacie nawet, gdzie to jest, No nie? tak. Tutaj jest Wyremontowany wiadukt, fajnie, nie? Wiadukt w tym wiadukt, momencie. a tutaj jedziemy chyba w kierunku pocztu? Tak mi się Nie, wydaje, tam nie? w kierunku Rozbarku, tam na Łagole, na te Sząbierki. Tak, nie? sorry. W ogóle bardzo typowy, też taka rzecz, bardzo typowy widok, nie? Jeszcze 15-20 lat temu, Tak. albo w ten sposób rozłożone kartofle na zimę, nie? I Tak. kartofle. Dokładnie. Dzisiaj już też tak egzotyczna sprawa, nie? I W ogóle niespotykana też w innych rejonach za bardzo Polski. Tak. I to jest znowu niematerialne te nasze nie ma i nie będzie, nie? Takie, tak, bo pan Edward zmarł około 2015, tak? Chyba niewiele później po tym reportażu, gdzie udało się uchwycić jego ciężką pracę. Na przykład tu tą ciężką pracę widać, nie? Jak ten węgiel Sypują. sypuje się za nim i on się tylko tak ręką osłania. No to jest w ogóle miejsce, które oczywiście nie mogę komuś zarządzać nieruchomością jego, ale które aż się prosi, żeby tam zrobić taką izbę pamięci, oczywiście pana Edwarda, ale szerzej po prostu takich kowali, czy w ogóle tego rzemiosła. To naprawdę aż się prosi, bo tam to jest takie Wszystko jest zachowane. Muzeum nie? Dnia Ostatniego. Jak pan Edward za nie mógł któregoś dnia, tak to zostało. I myśmy mieli to szczęście, że żona pana Edwarda nas tam wpuściła. Całkowitym przypadkiem swoją drogą. Tak. Zobaczyła nas przez okno z ekipą i nas zawołała, że chodźcie, rozpoznała nas. Czy zrobiła to troszkę ładnie jednak. Znaczy, no wiadomo, że ładnie, Boże, no wiesz o co mi chodzi, że zaprosiła nas przez okno, zawołała No wiem, nas, tak. Bo okazało się, że myśmy chcieli właśnie do państwa Palińskich tam podejść, w ogóle się zapytać, czemu ten koń i czy można zobaczyć, i tak dalej. Okazało się, że nie było problemu, bo pani Palińska nas oglądała i kojarzyła po prostu z programu. Bardzo kochana Więc kobieta. to otworzyło też, można powiedzieć, drzwi. Teraz ty. Zostajemy dalej w tych Łagiewnikach i właśnie ten nie ma i nie będzie, czy też w śląskiej formie nie ma i nie będzie, jak to Niklaus zawarł, no to jest jedno, że to są te nieruchomości, to są te obiekty, to są te miejsca. Dwa, że z tymi właśnie wozami i tak dalej, z tymi koniami nam wychodzi, że to jest też niematerialne dziedzictwo, czyli pamięć o tych zwyczajach, o tych rytuałach, że wągiel przywieźli, że kartofle przywieźli i tak dalej. Ale to jest też, można to potraktować jako nie ma i nie będzie poza Bytomiem. No i tak jest z tymi Łagiewnikami, które, no, jeśli ktoś by miał powiedzieć, czy tam Bytom był niemiecki, no to wiadomo, kiedyś, to powiedzą wszyscy, no wiadomo, kiedyś tak.
I teraz tu bytomianie też wiedzą, że jest jedno ale, czy nawet dwa. Tutaj z tej strony Łagiewniki, z tamtej strony co było? Co było, zostało? Sucha Góra? O, ale Sucha Góra Nie? to ma mało wspólnego w ogóle z Bytomiem. No, ale jakby część Bytomia, nie? Gdybyśmy mieli w Krzyżówkach dwie części z Bytomia, które nie były jakby po jakimś czasie niemieckie, po podziale Górnego Śląska. Tak mi się wydaje. Mogę się z tym mylić, ale na pewno Łagiewniki. Wracamy do tych Łagiewnik. No i wiecie, ta granica była tam w tym powiedzmy dwudziestoleciu międzywojennym. Ona nie istnieje, ale jednak się zapisała w postaci no, chociażby tego kościoła, który należy do archidiecezji katowickiej, podczas gdy Bytom do archidiecezji gliwickiej. I to jest ewenement, że tak naprawdę dwa kościoły, które no, różnią się, czy odległością są oddalone od siebie jakieś tam, nie wiem, 400 metrów w linii prostej, czyli kościół świętej Anny na Rozbarku, a Łagiewniki ten kościół, no to jest inna archidiecezja, inni zwierzchnicy i tak dalej. No i kolejna sprawa, która... Zarzut też są chyba ze dwie parafie, które pod Katowicem. Okej, czyli pewnie Kończyce od tej strony? Nie? Kończyce, Pawłów. I czyli to zostaje pod Katowicami, bo tak szła granica. No. Czyli jednak nie tylko w Bytomiu. Okej, no i to znowu się fajnie dowiedzieliśmy. A jak sobie wejdziemy do środka, no to mamy też fajny znak czasów, czyli tych świętych, którzy są, ich figury podpisane no po niemiecku, nie? No jakby wiadomo, że czasami w kościołach są po angielsku, Boże, ja w Anglii może są. Po polsku albo po łacinie, nie? Jakby, a tutaj się zachowało i widać, że to jest w dobrym stanie, więc przy jakimś tam remoncie, przy odmalowywaniu fajnie, że ktoś tego kurczę nie skuł, tak jak dużo rzeczy było skutych. No bo o ile tam są niektóre imiona takie, że można powiedzieć, ale po łacinie brzmią tak samo, no to nie wiem, czy po łacinie Tadeusz z umlautem też tak samo jest, nie? Ten kościół warto odwiedzić, no chociażby z tych dwóch powodów. W kościele Krzyża w mojej parafii rodzimej też są wszyscy apostołowie podpisani po niemiecku, a nawet przez stoi taki krzyż drewniany i tam jest cała inskrypcja po niemiecku w ogóle zapisana. Jest ciekawe, jak to się zachowało, nie? Po tym, jak na przykład niszczono nawet nagrobki z inskrypcjami niemieckimi po wojnie i tak dalej, że to jakoś przetrwało. No a pozostając w temacie nagrobków, no to tutaj jest miejsce, które założę się, że pewnie większość z Was na tej sali kojarzy, bo jak chodzicie na takie spotkania, to chyba to podejrzewam, że się interesujecie też takimi tematami, czyli Grób Idy Chorej. Po raz kolejny, no, maleństwo, mała rzecz, w sensie nagrobka, pokazuje nam, co było kiedyś na tym terenie. Dzisiaj ten teren to są w zasadzie krzoki. Tyle bym powiedziała, to po prostu jest Trzeba teren. się trochę natrudzić, Trzeba żeby się do trochę tego, natrudzić, żeby tam to dojść w znaleźć. ogóle, No. A ten nagrobek wskazuje na to, że był tam kiedyś cmentarz choleryczny. No i właśnie ten nagrobek Idy Chorej, który się ostał i czasami wciąż tam można spotkać znicze, tak jak właśnie tutaj. Ktoś o to miejsce wciąż dba i ktoś o Idzie wciąż pamięta. Tutaj nawet jest taka inskrypcja. To zdjęcie jest od Biesa Bytomskiego, od Teresy, bo nie umieliśmy wyraźniejszego zrobić u nas na filmie, ale pokazuje to dlatego, że tu widać tą inskrypcję, nie? Którą mógłbyś przetłumaczyć. No to każdy wie, że spoczywaj w spokoju, ukochany aniołku. Ja się tak zawsze do w niego skrócie. zwracam, bo on biegle mówi, ja nie biegle. Nie mówię biegle. Kamil jest Niemcem po No prostu. nie, Niemcem, no i tyle. nie? Świadczy o tym pragermańskie nazwisko Nowak. Tak, dokładnie tak. Co jest ciekawe... Nie mówię biegle, tylko jestem cwany i wcześniej sobie tłumaczę te wszystkie rzeczy i potem udaję mądrego. O. O, proszę. No to widzisz, swój sekret Wygadałem się. wygadałeś. Tak. Co ciekawe, w księgach parafialnych można znaleźć adnotację, że Ida niby nie zmarła na cholerę, tylko z powodu ząbkowania. Ale wiecie, no, to były Wtedy były dzieci zupełnie umierały inne czasy. z byle czego. To były Nie? zupełnie inne czasy. No. Pałac Tyle-Winklerów i pokazujemy je Wam dlatego z tymi tutaj takimi strzałkami, że podobnież dawniej te dwa miejsca łączył tunel. Tak by ktoś z pałacu mógł bezpośrednio sobie do kościoła trafić i ten tunel, przynajmniej we fragmencie, się zachował i tu my w nim jesteśmy. A jak się zastanawiacie, czemu tam jest znak Polski Walczącej, to powiemy Wam, że ten odcinek leciał bodajże faktycznie 1 sierpnia, jeśli 1 sierpnia 2 lata temu wypadł w czwartek i po prostu wszystkie anteny telewizji polskiej były tak oznaczone. To był czwartek. To był czwartek. Tak, no właśnie, Więc jakby to dlatego. No myśmy odwiedzili już pokazany przez Niklausa pałac w Miechowicach i zeszliśmy do tych podziemi.
I faktycznie, oczywiście jest zamurowane to przejście. Prawdopodobnie ono jest też zawalone, tak mi się wydaje, to znaczy nikt by tam bez jakichś dodatkowych prac udostępniających nie przeszedł, ale było takie przejście. Śmialiśmy się, że może no wiadomo, żeby nie wychodzić na zewnątrz, państwo Tille-Winklerowie, żeby się nie mieszać z robotnikami i tak dalej, jak chcieli sobie pójść do kościółka. No ale z drugiej strony bardziej myślę, że jednak to była jakaś forma ewentualnie jakiejś ucieczki, nie? Takiej bezpieczeństwa. Ale tu nie mam wiedzy, więc tylko strzelam, jak to mogło być. Że takie tunele, bo oczywiście tunele są wszędzie, nie? Wiecie o tym, że jak jest jakiś stary obiekt, to zawsze tam jest tunel, on prowadził w ogóle do tego, tam można było uciekać, tak samo piwnicami tam przy dworcu, wszystkie te historie. Potem się okazuje, że jednak nie. No ale jak już gdzieś jest faktycznie ten tunel, no to on miał pełnić funkcję bezpieczeństwa i doszukiwałbym się raczej czegoś takiego. Tak jak w serialu Rancho, nie wiem czy kojarzycie, serial Rancho. Była tam taka scena. Tam było, że jak na plebanii ich nakryli, to oni jakimś tunelem przechodzili do kościoła i zapadnia była pod ołtarzem. Tak płynnie przeszliśmy do serialu Rancho. Tak. Wracamy do Bytomia. Możemy odpalić zaraz O. odcinek. Dobra, zostajemy jeszcze w pałacu, bo tu mamy takie dla Was, to nie są gumioki w folii, to nie są białe gumoki. Białe gumoki. Białe gumoki, chociaż trochę tak to wygląda. To znowu są takie, no nie najmniejsze, ale artefakty, które wskazują nam na to, co było w tym miejscu dawniej. Czy ktoś z Was ma jakieś w ogóle podejrzenia, co to jest? Ja nie mam na przykład. No, ci powiem, ja Ci wszystko zaraz... koncepcja to figury szachowe, ale to... Wow! O, to jest, kurczę, no rzeczywiście tak to trochę wygląda. To już... Ale to mogą być też te jakieś koluminki od jakichś gzymsików, Bliżej. jakieś balustrady, coś tam deseń. Bliżej. Słuchajcie, historia tego jest taka, że te elementy są dzisiaj w piwnicy pałacu. I historia tego jest taka, że pewnego dnia do tej instytucji kultury, bo to jest dzisiaj instytucja kultury, zwrócił się mieszkaniec okolicy, który prawdopodobnie z lekką skruchą przyznał, że jego przodkowie raczyli sobie to zabrać, kiedy było to w nie najlepszej kondycji, jak już powiedział Niklaus, to było dawniej w pałacu. Konkretniej to było w pokoju łaziebnym, to chyba tak byśmy dzisiaj nazwali. I ten mieszkaniec okolicy powiedział, że znalazł to na swoim ogródku działkowym. Było w łazience w ogródku działkowym jako podpory do stołu, jeśli się nie mylę, jeśli to dobrze pamiętam. No i pan to przyniósł do pałacu po tym remoncie, bo czuł, że tak trzeba, żeby to wróciło na swoje miejsce. I to są takie nogi od od porcelanowej ławy, która była w łazience kiedyś. Oni mieli porcelanową ławę w łazience i jest to brytyjska porcelana, z tego co pamiętam. Bardzo ciężka swoją drogą. Taki drobiazg, a znowu, widzicie tutaj lepiej chyba widać, że tam coś na górze jeszcze było, nie? Taka ława sobie na tym leżała. Fajnie w ogóle się ktoś zachował, nie? Że pomyślał, że została im w rodzinie taka opowieść o tym i jak tylko wyremontowano ten pałac, to zdecydował się, że to zwrócą tam, skąd to pochodzi. To jest... Albo powiedział tak, co ja mam z tym zrobić? No niby ja, Jak blata już nie mam, to jest... Blat poszedł, Blata nie mam, to... nie. No, nie ma i nie Idzie będzie, po no. spadki. Nie ma i nie będzie. No, więc prawdopodobnie coś będą chcieli z tym w pałacu zrobić. Nie wiem, czy jest to już na jakiejś ekspozycji, no bo jak widzicie, kiedy my to tam widzieliśmy, to jeszcze było zafoliowane, więc może teraz już jest. Sprawdzimy to. Idziemy dalej. To ty, czy To ty, Aha, to Cox, ja dalej. Cox to ty. Dobra, tu z kolei widzicie cmentarz, który jest w bliskim sąsiedztwie domu Matki Ewy, czyli w zasadzie jesteśmy cały czas w tym obszarze blisko pałacu. I ten cmentarz pokazujemy Wam z jednego powodu, wyjątkowo nie z powodu Matki Ewy, o której najczęściej się w tym kontekście mówi, a z powodu tego grobu. My nie potrafiliśmy znaleźć zbyt wielu informacji na ten temat. Tutaj leży Herman Cox, a w zasadzie dwóch Hermanów Coxów, ojciec i syn. I mówimy o tym dlatego, że informacji w sieci o nich praktycznie nie ma. Próbowaliśmy coś znaleźć, ale najwięcej dowiedzieliśmy się chyba od księdza, Na nie? miejscu. Na no, miejscu. chyba tam. I historia tego jest taka, że Herman Cox był szefem, dyrektorem kopalni i w okresie III Powstania Śląskiego został zastrzelony właśnie w pałacu Tille-Winklerów. Tam doszło do
do Nie- tego zamachu. Nie wiem, czy tam na nagrobku nie było, ale teraz nie potrafię przeczytać, bo tam chyba faktycznie było, że wiecie o tym, że jakby to Polacy używają, że są 3 powstania śląskie, Niemcy najczęściej w historii mówią, że po prostu to trzecie to było powstanie, tak? I nie wiem, czy tam nie było napisanej przyczyny jakby, że zginął, nie będę teraz się silił faktycznie na Niemczyznę, ale że zginął w Schleswig-Holstein, tak? Tak mi się wydaje, tylko nie wiem, w którym miejscu by to było. Nie będzie tego tak wyraźnie tutaj widać, przyznaję. I jest tam też, ale jest data, W nie? dokumentach niemieckich też jest polskie powstania, nie? Niekiedy. No, Nie śląskie, no polskie powstania. tak jest. I jest tam też jego syn, Syn. z kolei syn poległ na francuskim froncie. A tu mamy faktycznie A tu datę, mamy tą datę, 1921, datę tak? zgonu. No to oczywiście historia księdza Jana Fręcla i jesteśmy na Miechowicach dalej. Jesteśmy świeżo w sumie, no bo jest luty, więc jesteśmy świeżo po inscenizacji, jak każdego roku w Miechowicach, bitwy o Miechowice. Wiecie o tym, że tam, no kiedy to się jakby działo, został wywleczony z posługi, znaczy inaczej powiem. Świadczył ksiądz Jan Fręcel, czy Johannes Fręcel, posługę właśnie w piwnicy tam tego domu, który widać, gdzieś tam u chorego ostatnie namaszczenie i tak dalej, no i został wywleczony i zgładzony przez wojska rosyjskie. Bardzo w ogóle torturowany jeszcze i męczony prawdopodobnie To przed... z tym okiem tam Przed, coś było, no, nie? znaczy znęcali się nad nim, bo dało się poznać po ciele, z tego co wiem, że bardzo go torturowali, zanim go zamordowali, nie? Tak. No. I to jest w ogóle też, no ale to nie wiem, czy będziemy szerzej poruszać. Ja kilka lat temu, kiedy byłem na tej inscenizacji, jednej z tych pierwszych i właśnie robiłem materiał do aktualności, to spytałem się organizatorów, czy no, jest szansa, że ktoś tutaj jakby, no wiadomo, już nie jest świadkiem, ale że jest z rodziny tych osób, no i kto może jakby w ogóle kojarzyć tak jakby faktycznie z podania rodzinnego. No i przedstawiono mnie panu, który jak zaczął opowiadać o tym, co się działo, no to jakby no, sytuacja bardzo podobna, tylko z jego ojcem. Zaczął, no rozpłakał się, nie? Że młody chłopak wtedy, czy dziecko tak naprawdę, na sankach, bo był taki mróz, taki śnieg, na sankach swojego ojca spod lasu, spod Stolarzowic po prostu ściągał, żeby go pochować, nie? I to jest kwestia, której jakby już nie ma i mamy nadzieję, że nie będzie, na zasadzie, że się już nigdy nie powtórzą takie sytuacje. Teraz ty. Aha, no jeszcze, operując w Miechowicach, no to też trzeba wiedzieć, czasami się po prostu skarby trafiają totalnie w środku lasu. Historie o tych ośrodkach, teraz szkolenia, nie wiem, czy Gestapo, Hitlerjugend, czy czegoś na zasadzie niemieckiego i związanego z wojną, jak się jedzie z Miechowic na Helenkę, czy wcześniej na Rokitnicę, po prawej stronie jest taki ośrodek i tam, teraz już nie pamiętam co było, ale coś ważnego było, ale jak sobie tam podejdziecie, to jest taki jasno-żółty budynek, jak sobie tam zatrzymacie się samochodem i wejdziecie w las, to po jakimś czasie dojdziecie do Rosenbank. No i taki ewenement, nie? Pośrodku po prostu aktualnie, można powiedzieć, krzaczorów lasu jest taka piękna, no bank to Budżetna jest ta, ławeczka. no ławeczka, która no jest też takim przedmiotem wielu zdjęć, dociekań, oczywiście grupy na Facebooku, co ktoś tam pójdzie i zrobi zdjęcie, a to wiecie, kaj to jest, no to już wiecie, jeśli akurat nie wiedzieliście. Las nazywa się Miechowicka Ostoja Leśna. Pięknie. No i mamy uzupełnienie, gdybyście szukali tego oczywiście w internecie. Dobrze. No to- Teraz zabieramy Was do skansenu niemieckich napisów. Ulica Brzezińska, Rosbark. Też tam realizowaliśmy odcinek i to był chyba jeden z pierwszych razów w telewizji polskiej, kiedy można było pokazać tyle niemieckich napisów. Słuchajcie, fajne miejsce w ogóle do odwiedzenia, fajne miejsce jak na przykład ktoś przyjedzie, nie wiem, spoza Bytomia i chciałoby się mu pokazać. No nie coś wiem, czy to takiego. jest miejsce do Ale zabierania nie, kogoś tam. w kontekście tego zjawiska, jakim są w ogóle niemieckie A, napisy, to ja, nie? Bo tam to jest ja. tego po prostu ogrom. Tam jest Ale na też- każdej ścianie to jest. Ale nie? też w ogóle, no właśnie, jeśli ktoś przyjeżdża spoza Bytomia, no nie mówię tak może, że a ze Świętochłowic, zewsząd, ale powiedzmy spoza jakby w ogóle Śląska. I no Dla to, nas to jest coś no to wiadomo, normalnego, nie? że no nie,
będziemy się starać silić, pokazać mu, nie wiem, jest z Krakowa i będziemy się starać silić, pokazać mu odnowione rzeczy tylko. Tak szczerze to on nam powie, nie no, ja chcę właśnie zobaczyć, słyszałem, że ten Śląsk jest brudny, taki zaniedbany i w Widziałem ogóle, ołowiane dzieci. nie, no, a teraz pewnie widziałem ołowiane dzieci. On pewnie będzie chciał tego zobaczyć, nie, tego klimatu, tego dreszczyku, bo widział gdzieś filmik z Lipin, z Bobrka na YouTubie, Ja. on chce to zobaczyć, on chce to Taka przeżyć, turystyka nie? ekstremalna w ogóle. No tak. Weźmy na bobrek, nie? Pokaż mi tam, kurde. Wiecie, Słyszałeś takich Weźmy tam. I to Pojedźmy na w bobrek, nocy nie? jeszcze, nie? No. Tak. No, także... Tam jest tych napisów naprawdę dużo. Co kamienica to kolejny napis i tak naprawdę trochę jest tak, że zachowało się to tylko dlatego, że te kamienice są zniszczone. Że przez te całe dekady nikt nie zadbał o jakąś rewitalizację, o zabezpieczenie tego i tylko te napisy dlatego się ostały, bo gdyby do takiej rewitalizacji przyszło, to prawdopodobnie najczęściej ktoś by się tego po prostu pozbył, tak? Znaczy one czasem znikają, czasem nie, bo też Tak. na rozbarku z brzegu przy kościele Jacka wyremontowano fajnie te dwie kamienice, przywrócono napis tam Matuzalem Mikula, coś tam, nie? Gdzieś tu w centrum też tam jest napisane chyba, kurczę, gdzie to jest? Na Mickiewicza, nie? Są te- tam Buter, Ajer i Ajer, tak dalej, no. ale Tak. tu na przykład ta wielka kamienica od Alberta Byma przy rynku, przy Podgórnej, super wyremontowana perełka, ale był fajny, duży napis Oberschlesische Kleiderbazar, tak, no nie ma po nim śladu, zamalowany. I szkoda, nie, no bo to są jakieś... A czy szkoda, są różne opinie na ten temat, nie? Kupa ludzi by ci powiedziało, dobrze, to jest Polska, Ale te to jest ściany, Polska. te ściany jakąś historię mówią, nie? I to też jest fajne. No teraz Katowicka, nie? Coś jest świeżego, że Świeżego, że nie ma już tego Tak, że napisu. jest świeżo wyremontowana kamienica, były napisy, nie ma napisów, nie? No a Wrocław potrafi z tego zrobić atrakcję turystyczną, nie? Tam jest przecież szlak cały, No. nie? I my I też się wzorujemy- ludzie burzą. No wzorujemy się na przykład coś takiego, nie? wzorujemy się na Wrocławiu pod kątem Beboki, a Krasnale i tak dalej, ale w tym się nie... No, a na wzorujemy, Brzezińskiej nie? znajdziecie tak, kręgielnie, piekarnie, sklep Kolonial Waren, czyli co? No, kolonialny. Kolonialne po prostu, Dobra, tak? panie. I mnóstwo różnego rodzaju ciekawych, no kurczę, boli to, że tam jest jakaś pianka, jakiś styropian, to jest trochę masakryczne, nie? Ale... Tam Zuza boli więcej. Ja wiem, no, tam A boli, boli bo tam dużo weszliśmy rzeczy. w parę rzeczy też jak tam chodziliśmy, więc poślizgnęliśmy się kilka razy. Także tak, no. Moim zdaniem to miejsce jest o tyle fajne, że rzeczywiście jak chciałabym komuś pokazać to zjawisko, jakim są niemieckie napisy betonu, to ja bym pojechała tam. No to jest Zagłębie takie faktycznie tych, nie? Taki skansen, nie? Więc Znaczy Zagłębie. Nie Dąbrowskie. no to... Jaki to ma potencjał też turystyczny, no bo to się nie zdarza często. Wiecie, w Katowicach jednak tych rzeczy nie ma. Jest na Wilimowskiego, jest na Mariackiej, też już przykryte chyba przez knajpę znowu. No naprawdę jest tego mało. A tutaj na jednej ulicy, obok mamy te warsztaty naprawcze GKW, Tak. gdzie już można po coś przyjść. Wiecie o tym, że jest Michał Reiner, że jest pracownia, że tam są imprezy często. Także, no kurczę, to jest... Tylko trzeba zadbać o to, żeby to zachować. Wiadomo, że to nie będzie tak, że nagle znajdziemy, cyk, wyłożymy, zwłaszcza, że już pomijając aspekty własnościowe tych kamienic na przykład, wyłożymy kasę i będziemy remontować budynki, żeby na nich odmalować tak samo, jak to było. Nie. Ale czasami robi się tak, że się po prostu pleksą przykrywa. Ten milś na przykład kwadratową pleksą i tyle. Żeby ktoś nie wpadł na to, żeby to zamalować, a jak zamaluje, to się ściągnie pleksę i tak dalej. I dzięki temu znowu zyskamy trochę na czasie, nie? Bo ten materiał się nie będzie tak szybko ulatniał, oddziaływał na warunki takie no, pogodowe, że tak powiem, chociaż z drugiej strony widzicie, jakie to jest trwałe, nie? No właśnie, tak chciałam powiedzieć, nie? Ile to ma lat, a ile to wytrzymało, nie? I że przez ten tynk czasami nawet przebija. Wszystkie polskie farby wymiękły, niemiecko dalej jest, nie? Niemiec. Kamil Nowak, Niemiec. Słuchajcie, a to jest jeszcze, bo mówimy o tym, że to się zachowało dlatego, że jakby, no powiedzmy, była bieda, nie była remontowana kamienica, to jest raz, ale dwa, że tak naprawdę my dzięki temu, że to były, no nie chcę powiedzieć, ale biedne sklepy, których nie stać było na wielkie szyldy, na wielkie jakieś reklamy, tak, to oni po prostu brali kibel farby i malowali to, co mają w asortymencie. Milś, kakao, cygareten, nie? I tylko dlatego to przetrwało. Jak są lepsze sklepy, które miały taką stolarkę drewnianą, tak? Te szaufynstry miały wypiększone i To tak już ich dalej. nie ma. To już ich nie ma, nie? Jak było gdzieś szkło, no przeszedł, ja już nie mówię, już dobra, albo powiedzmy 45, ten Rusek przeszedł, rozwalił tą szybę, szkło, nie ma, już ktoś tego nie zrobił, tak? Jakąś kratę wstawili i tak dalej, i tak dalej. Bardzo to upraszczam.
Ale jeśli było to w takim biednym sklepie, takim małym geszefcie, no to się zachowało. No i co? Pomysł na wycieczkę jest super, nie? Ja uważam, że to jest miasto z ogromnym potencjałem i przed każdym go zawsze bronię. Ile razy słyszę jakieś złe słowa na ten temat, bo mnie Bytom fascynuje z tego jednego powodu, że to jest miasto uwikłane w historię, w takim sensie historii jako dziejowej zawieruchy. I ta dziejowa zawierucha tutaj wydaje mi się szczególnie interesująca. Zawsze tak było i te ostatnie lata mieszkania tutaj tylko to potwierdzają. I to jest super, że w losie Bytomia może się przejrzeć wiele górnośląskich miast. I uważam, że to jest świetne i uważam, że będzie się tu działo coraz lepiej. Tylko no niech się... Czyli nie podoba wam się. No dobra, no Nie, to... jest super. Ja jestem fanką. Na bazie tej wczorajszej rozmowy z Niklausem, gdzie żeśmy sobie w trójkę to dyskutowali, to doszliśmy do tego Jadą wniosku... po nas. A, czy już. Czyli ktoś nagrywał jednak. Doszliśmy do tego wniosku, że prawdopodobnie nie ma drugiego miasta, na którego nie spadłaby jakaś hekatomba, jakieś bomby atomowe, które byłoby tak zmasakrowane. Przeorane. Wiecie, że są czasem w internecie takie zdjęcia, że Hiroshima, rok później, Hiroshima odbudowana, Bytom, tu nie spadła żadna bomba i dalej tak wygląda. Oczywiście znowu, to jest, można takie miejsca znaleźć w każdym mieście, ale w tym Bytomiu faktycznie nagromadzenie tego, no przyznajcie Państwo, że no jest największe. Nie? No i to właśnie chodzi o to, że to nie była wojna, bo wojna w sensu stricte zniszczyła tu niewiele, nie? Tam zniszczeniami, znaczy niewiele, zniszczeniami było objęte, jak chodzi o sam Bytom, w sensie miasto, czyli powiedzmy rynek i okolica, tutaj podzieś te rejony i Morze Rozmark to było około 20%, jako ogólnie dotknięte zniszczeniami budynki, tak? Czyli to może być od totalnej destrukcji do, nie wiem, wybitej szyby, bo dupła bomba na ulicy obok, nie? Na przykład w Gliwicach to wygląda tak, że tam był mniejszy procent budowli dotknięty zniszczeniami, ale w większym stopniu. Więcej było budynków totalnie zniszczonych przy wejściu Rosjan, Sowietów, bo to nie tylko Rosjanie, żeby doprecyzować. Tu tego było więcej procentowo, ale w mniejszym stopniu i w tym momencie się traci tak naprawdę tylko ta zabudowa przy rynku, tak? A to potem wszystko, to jest to, że szkody górnicze, że w zasadzie Bytom był wyceniony i spisany na straty, bo liczyło się tylko wydobycie węgla, a to, że już w latach 50. te chałupy pękały i trzeba je było ankrować i w ogóle wszystko się zapadało i potem są zapadliska w ciągu 50 lat 37-metrowe, na to nikt nie zwracał uwagi, nie? Nikomu w ogóle nie zależało na tym, żeby to miasto przetrwało w jakiejś formie i to wynika z wielu rzeczy, nie? Bo się tylko opłacało wydobywać węgiel, targać te czarne złoto, bo to było miasto poniemieckie, to co tu remontować, co tu inwestować, nie? Inaczej było zaś które w Katowicach, bo to było przed wojną miasto polskie, bo to było miasto uniwersyteckie, bo to była stolica województwa śląskiego, które było częścią II Rzeczypospolitej, także miało to miasto pecha. I ja, nawiązując do tego, co warto byłoby odbudować, to jest taki dziwny pomysł i można powiedzieć, że można by się poklupać po głowie i powiedzieć, że to są ważniejsze rzeczy w Bytomiu do zrobienia, nie? Ale będą zawsze i to jest taki temat, który ja przedyskutowałem przez długie godziny posiedzenia przy świeżo wyciśniętym soku pomarańczowym, między innymi z panem doktorem IPN-u Sebastianem Rosenbaumem, który tu wesoło klupał szybkę, ale poszedł, bo zobaczył, że nie ma tu placu w środku, że jednak odbudowa ratusza to jest dobry pomysł. Dlatego, bo to by było największe chyba wydarzenie w powojennej polskiej historii Bytomia, największa odbudowa i takie nawiązanie do tego, że to historia Bytomia ona nie jest skasowana w 1945 roku i no, że to jest miasto faktycznie 770-letnie jako miasto, bo w ogóle historia jest około 1000-letnia Bytomia jako takiego i że takie rzeczy się w Polsce robiło, że Strzelin 12 czy 14 tysięczne miasteczko sobie odbudowało ratusz praktycznie od zera, nie? I to nie kosztuje miliardów, za tam kilkadziesiąt milionów złotych i po prostu takie rzeczy są do zrobienia i czemu by nie, nie? Czemu by nie? Jakby się nad tym pochylić na dłuższą chwilę, to myślę, że można by to było zrobić, nie? Można by było, albo chociaż żeby ten temat został jakoś, nikt się nad nim nie pochylił prawdopodobnie w 80-letniej polskiej historii Bytomia na poważnie na dłużej niż 3 minuty, nie? Mi się wydaje, że jeżeli coś w Bytomiu odbudowywać, to jest najważniejsze miejsce, a co by tam mogło być na przykład, nie? W Bytomiu, w 770-letnim mieście nie ma muzeum miejskiego.
w mieście z taką historią jest Super Muzeum Górnośląskie, które ma bardzo fajne zbiory i te lokalne, bytomskie, śląskie i też kolekcje malarstwa polskiego i tak dalej, ale my nie mamy muzeum miejskiego, przez które można by przewalać wycieczki dzieci w różnym wieku i starszych i gdzie by im tłuczono do głowy, że to jest wasze miasto, wyście się tu urodzili, to jest fajne miasto, najstarsze miasto w okolicy, w którym są piękne miejsca, piękne zabytki i te dzieci by wychodziły, oczywiście by ich to nudziło, nie? Oni by tam grali na smartfonie i gadali z KBD, nie? I w ogóle na TikToku, ale jednak byłaby zaszczepiona jakaś taka, ta bytomska taka podstawowa wiedza, nie? Która by jakoś tak, że tak powiem, produkowała przyszłych bytomian, a mi się wydaje, że to się zmienia, ale jest dalej problem z tym, że Bytom jako miasto przesiedleńczo-emigranckie jednak w dużej części ma bardzo duży problem z tym, że ludzie tu mieszkają od 2, 3, 4 pokoleń i ich to miasto w ogóle nie interesuje. I ja nawet jak czytam bytomskie portale, to ja przychodzę do takiego wniosku, że ludzie się tu męczą. Oni tu mieszkają i mieszkają za karę chyba w dużej części, nie? I to po prostu tak cierpią, że muszą w tym Bytomiu żyć. I właśnie coś takiego może by odkręciło taki trend, nie? W jakimś stopniu.